oyaba sikoboli obo bunge bono tali bunge kobolia egento ndagete kobolia negento gekoro kobo gabana bwa Kisii County abula kindagete kobolia bone kerana tirania omanyete egente gikaira gosangetige omusajja bolia gateke gyachire ana karansete sa na karansi sana kurudaga chete na tagare ile bilire binge sana na tagare ile mangana mange muna contractors bakolera na hani dali mangana na mageni yale amangana na makoro na haro kire nabona buga ko ikambera mpaka kwana eva yale ntage tukukwana niki ya kwa chibese cheitu chikoirana ayita konyare kana ai onyani jira ndelimo tagambuya chairanire nani chairanire nani ndo chikoirana chire muwanje babagirango. We will not like that. Omuntu rafikisia manganaya oronge egera abantu babebuya Kisii South omuntu kurukuna Gideon Nyandiricho yagi naro Kisii County no prepare for a very serious approaching war kota korwa somo county commissioner o Trans Nzoia ngochare nechinguru chinene ataremo borretie nyimbo tangaine bosinya sae bolie gente kijachire aseri etari ya Yesu Kristo motolio ito nanto mane chibesa chiaye chirifu sano agonte binga moega asiye matuka yagocha nani nimbwato bwana ngaki na rachindoto na oliero tigara agendi gasiye lakini 2027 omonto wikaranse kerogo keria mwanda abatabiririe Gideon Nyandiricho yake county commissioner Trans Nzoia yasa tokonye ngutwezi gotera secretary ya Yesu Kristo motolio ito makabe oyagoro ku makabe ni gare moko yone anyo metuboswati obinto na bago kwane njire yibuna mwaro reigo